Ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo taʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔmenyuie ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that truth. If you tell them that truth, they will love you more and more. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Mesdames, Messieurs, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue à cette émission L'heure de l'enfant épanoui. Et c'est tous les samedis de 9h à 10h avec les enfants des églises partenaires de Compassion Internationale. Moi, je m'appelle Blessing et je suis ce matin avec les enfants de l'église des Assemblées de Dieu du Togo, Temple La Victoire de Batopé. CDE Maranatha TG 120. Bonjour à vous les enfants. Bonjour Tata. Bonjour les enfants. Bonjour Tata. Comment ça va? Moi aussi je vais bien. Dites merci. Merci. Voilà, merci à Dieu parce que nous sommes aujourd'hui, une fois encore, nous sommes au studio de Radio Horizon, c'est ça? Oui. Voilà. Que Dieu soit loué. Amen. Amen. Mida akpe na Mawu ke kplɔ mi so miaba xɔme kaka va ɖo fi ya egbea mi gbadza se miabe wɔna yiwo yi mi yɔna be l'heure de l'enfant épanoui alo ɖeviwo be sɔme be eɣiɣia game su azɔ egbea ame yiwo le mia domea woso Église des Assemblées de Dieu du Togo Temple La Victoire le Gbatope woabe centre etɔ̃ Maranatha TG 120. Mi la sɔ gaƒoƒo ɖeka adzro nu me asrɔ̃ nu able vi asɔ aseye alo akpe na mi kaka lo totsinɔlɔ bena yewo dzi la se mia ŋkɔ nke mi la wɔ miaƒo asi kpe loto. Encore un. Toujours un. Plus fort. Jésus est roi. Jésus est roi, il est Seigneur, il est puissant. Et vous savez ce qu'on va faire? Pour commencer, nous allons prier, nous allons demander à un de nos amis, quelqu'un qui sent l'inspiration divine de prier pour qu'on commence. Miakpe, mianovi le kane bato gberane miadzi wɔna gɔme. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe, Yesu akpe na wo. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe. Dasiwo ne wɔna madakpe na wo. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe, Yesu akpe na wo. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe, Yesu akpe na wo. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe. Dasiwo ne wɔna madakpe na wo. Akpe, akpe, akpe. Yesu akpe. Míado gbe ɖa. Mɔwo katã tɔ papa bubu nɔ ye gakplɔ mi va teƒe sia. Nu sia si míewɔ la míkɔ gblẽ le asiwò me. Wòe nye alfa kple omega gɔmedzedze kple nuwu. Eta míbia wò be yeava yi dzi kple mí. Nuwɔ míagatsɔ dodo zu kafukafu na wò. Futɔ sia futɔ si atsi tre ɖe mía ŋuti ŋdi abe nu sia si míewɔ madze dzi na mí o la, mekɔ wo dzo ate fli wo dome le Aƒetɔ Yesu me ke mído gbe ɖa. Amen. Amen. Mizine, migazine, migazine ke. Wow! Ozi ogazi ke akpe na mi lo. Mi ɖo ŋku edzi bena mi so Église des Assemblées de Dieu alo Assemblée de Dieu be tsɔtsia le Gbatope miabe centre tɔ Maranatha TG 120 ka ɖe dzi bena todzinɔlawo wole to dzi Gbatopetɔwo tsã wole to dzi zã ɖea wole dza ɖo kame ne woɖo kame kpoa míaka se ŋu alo míaka se ŋu míadzi ha míagbasrɔ̃ nu sugbɔ ame yiwo wole tsevia fia tsã wole dza yɔ ame yiwo le davia wo dza yɔ ame yiwo le lome tsã wole yɔ ŋɖadzia Awo. Aha akpe na Mawu lo. Yo. Ɛɛ mía adze si mi tɔxɛ míakpe mía nɔvi ɖeka ne ba va ɖe miabe centre afiɔ mi. Nous allons demander à un de vos amis de nous présenter le centre. Alléluia. Amen. Je m'appelle Fofoga Afi Cynthia. Je suis au CM1, j'ai 9 ans. Voici la présentation du centre CDE Maranatha. Le projet CDE Maranatha TG 120 TC 11 se situe à Gbadopé, une localité située à 4 km de Tsévié. Le centre se trouve dans l'enceinte de l'église des Assemblées de Dieu du Togo de Gbadopé, à droite sur la route de Daveri. L'église en partenariat avec Compassion Togo ouvre ses portes le 1er février 2014 avec 200 enfants démunis de Daveri et de Gbadopé, avec deux animateurs sous le pasteur Amedjone Kofi et trois CPC. Aujourd'hui, nous sommes à 250 enfants, 5 animateurs, 11 enseignants, 11 cuisinières volontaires, 2 femmes de ménage avec un programme de survie composé d'enfants et de femmes enceintes sous les ordres du pasteur Agbovi Nicodème. Le centre entend mener une œuvre de rédemption au milieu des enfants de sa communauté, en leur apportant un message du salut en Jésus-Christ. Le centre est un cadre de développement de l'enfant dans son être tout entier, corps, âme, esprit. C'est un cadre où l'enfant sera équipé. Amen. Amen. Magnifique. Ça c'est super. Ça c'est joli. Ça c'est super, ça c'est joli. Voilà présenté le centre Maranatha de Batopé TG 120. Maranatha Batopé tɔa ye o de fiɔ mi ya. Ne mi vɛ ɖo Assemblée de Dieu kpa ɖe. Mi gblɔ bena mi le yi Maranatha ɖeviwo gbɔ. Ɖeviwo gbɔ kpa wo la kplɔ mi yi. Alo mu da dzia? Ao. Mi ma bu o lo. Ame ɖe kpe ma bu o, todzinɔlawo ma bu o lo. Zã ɖe ya wole dza he cadeau woaƒle mɔlu sako, woaƒle nuke tsɔn sukle miava nɔ ƒo zogbɔn, woaƒle bli sako ava na mi lo. Aha etia egbea mi xɔe se bena enu ko mi le dza wɔa ele dza do dzidzɔ na wo ye wole dza ɖo kame gbogbo ɖe. Amen. Amen. Ah, nous allons continuer. Avant de continuer, nous allons demander à ce que les enfants nous fassent sortir leur belle voix pour une belle prestation. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi yawo bena wone ɖe woaƒe gbe viviawo dogo na mi woadzi eha vivi ɖeka na mi lo. Bonjour les amis, quel beau jour pour nous. Et puisque nous sommes réunis, chantons ensemble, merci. Merci trois fois Jésus. Encore. Bonjour les amis, quel beau jour pour nous. Et puisque nous sommes réunis, chantons ensemble, merci. Merci trois fois Jésus. Merci trois fois Jésus pour cette belle journée. Merci Seigneur parce que tu nous as accordé la vie. Akpe na todzinɔla, akpe na mi ame ko le wɔ le fiɔ nu mi, ame ko le dzi ha, ame ko le na mi le ha ya, mi le srɔ̃ nu sugbɔa. Mawu ne yra mi lo. Mawu ne yra miabe pasteur Agbovi Nicodème. Eye nyi miabe pasteur alo? Ele kpe ɖe mía ŋuti bena mi le se mia ŋkɔ eye na bena mi le do dzidzɔ na mi gasia game ye ŋutia Mawu ne yrae gbogbo ɖe lo. Mawu ne gasia mi nɛ lo. Xɔe se bena ele to dzi zã ɖe ya etsã la ɖo kame. Akpe míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Minya nu ke be dza wɔa? Ele dza xlẽ Biblia ŋutinya ɖeka na mi. Biblia ŋutinya ya wobena amegãwo tsɔ mu nyi o. Vɔa mía nɔvi ya edze agba kaka esrɔ̃ Biblia kaka ye be ɖe nya ya ebe ya me kudo todzinɔlawo. Ye ŋutia míaƒo asi kpe loto ɖeka nɛ keŋ gbe ne ba dze gɔme lo. Ça c'est jovial. Ça c'est bon. Wonderful. Jovial. Voilà, nous allons donner la chance à un de nos amis pour l'histoire biblique. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía dada lo. Wezɔn lo mía dzesi o. O, ŋkɔ nye Tɔsa Dziɖela. Mele ƒe ade ƒe ame 21 le asinye. Woɖe míaƒe ŋutinya le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame 70 kpukpui gbã kɔ yi ɖe ame 80. Eva va me bena Mawu to na Samuel bena yaɖɔli fia ke le Israel. Yewe Samuel avi fa ye Mawu bena ɖe va se ɖe ka ye wòanɔ avi fa le Esai le Saul tama ta bena ne kɔ ami de ebe lãdzowo me ne wòayi Esai ƒe aƒe me bena yi kpɔ fianyenye le evia me ye wò bena ne yi ne fia ne Saul va kpe le mɔdza Saul la be yeava wui. Ye Mawu bena ne yina ne tsɔ nyivi ɖeka le asi ne tsɔ nyivia ne bia la be yina vɔsagbe na Mawu ye yina ye dua me be agbonugblɔ bia se ma fi ka yina ma ebe yina vɔsagbe na Mawu ye tabena no vɛ kɔ eɖokuiwo ŋuti nyuie ne woava yava sa va lo ye woyi eto na esa yi be viwo tsa keke be ne wokɔ eɖokuiwo ŋuti woa keke wokɔ eɖokuiwo ŋuti va. Gbã wokplɔ Eliabu va ye ko kplɔ Eliabu va ebe wodzo atsi ŋutɔ tabla te ɖu fia ye Mawu be o taba ma me ma tsã wova kplɔ wokplɔ Abinadab va ebe na o ma me ma tsã yi tsɛ. Wova kplɔ Sama va ebe ma me ma tse tse. Ye wòbia Esai se bena ɖe yibe viwo keke vɔ ma. Ye Esai be o nyanyui ɖe ya le ya kplɔna alɔ yina gbe me. Ya kplɔ alɔ nyi xɔlɔ. Ye wòbe hã ne wode amewo ɖe nu ava ye wode amewo ɖe va. Ye wòbena ye yi tia Mawu be ye yi tia tso gomagba ye David le ɖu fia Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi ɖe dzi. Amen. Amen. Mizine, migazine ke, migazine ke, toya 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 toya. Wow, mizi, mizi, migazi ke, aha. Merci beaucoup. Mi se Biblia ŋutinya ya. Woɖe le agbalẽ ke me o. Samuel be agbalẽ mea? Ta nene o. Ta 7. Kpikpi. Kpukpui gbãkɔ ya me wuitɔ. Très bien. Nous avons écouté l'histoire de De David. De David, tiré du livre de 1 Samuel, chapitre 16, verset 1 à 13. Chapitre 16, verset 1 à 13. L'histoire de David. Vous avez vu comment Dieu a choisi David? Oui. David était au palais avant qu'on ne le choisisse. Non. Il était où? Dans la forêt. Dans la brousse. Dans la brousse avec les brebis. Les brebis. Il était berger, c'est ça? Oui. Ah ah. David a eke nɔ gbe me alo? Enɔ gbe me. Alo enɔ fauteuil bourré me le salon ye wova kɔea? Egbe me be nu alo? Voa nu ke ye wɔ ye ele gbea me kaka voa ebe ŋkɔ kpo wova yɔ ma. Nke ŋuti ame ko nɔ axomea woyɔ mi yɔ ŋkɔ sugbɔ alo? Eliab. Mi yɔ Eliab. Mi yɔ Abinadab. Nke wɔm tsã o. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na. Nke ŋuti ame woawo Mawu tsã. Nyawo. Nye woawo Mawu tsã o. Ke nye woawo Mawu tsã oa, minya nu ke dzɔa? Ee. Eliab va, wobe ao munye ye o. Abinadab tsã va, wobe ao munye ye o alo? Fifia masɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Miawo miabe nukpɔkpɔ nua ɖe, nu ke mi la te srɔ̃ do so nene be ŋutinya ya me o. Leçon ke mi la te tirer le 1 Samuel, histoire de David. Leçon ke mi la te tirer le me o. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi ɖeka ɖeka alo? Aha. Alléluia. Amen. Ŋkɔ nye Tɔkpeglo Aku Sabina. Nusɔsrɔ̃ ke nya me kpɔ míate ɖe le eme anyi bena ne Mawu dɔ bena wò neva wɔm ɖa vɔvɔ̃ gbanɔ me o, Mawu ŋutɔ ɖena mɔ xeŋuwo ɖa le mɔ dzi na ame keke. Amen. Amen. Aha, amevu. Ŋkɔ nye Tamesi Gayawovi Obed. Nusɔsrɔ̃ ke nya me kpɔ be woate ɖe le ma. Menyu bena wole ame dzi bena woava wɔ dɔ ye woakpɔ ame me agla dzedzeme alo fi ka mia sukulu seɖo eʋu ke le amea si ye woabena dɔ me la wɔ. Ke ŋu ke le ame ke boŋ ke le amea me me dza va ɖe toa ye woakpɔ amen. Amen. Evoa. Ŋkɔ nye Tɔsa Dziɖɔla nya kpɔ nusɔsrɔ̃ ke míate ɖe ɖe me nyi bena mígaɖena míabe vi ɖewo ya le vo míade mí tsina ame ɖewo ya be woa womenya mo va mía keke Mawu ƒe kɔ mía katã ta mía keke míalɔ̃na mía nɔviwo le amen. Aha. Le Biblia ŋutinya ya me ame ke de mí ŋuti nɔviwo. Me ke yewo de mí ŋuti o. Aha, ame ke gblɔ nya tɔ ne ɖo ŋuti la. David wo de mí tsi. Aha, wobe leke o. Wobena ya kplɔna alo yina gbe me ta ya le nyaŋui ta ya wometsɔna. Woŋlɔ be ko woyɔ fofoa keke ŋua woyɔ ebe ŋkɔa. Ao. Womu yɔ ebe ŋkɔ efiɔ be woŋlɔ be alo. Wode mí tsi akpe nɔ kaka Mawu ne yra o. Aha. Nusɔsrɔ̃ yi nya me kpɔ míate dze anyi bena ne Mawu ya yra meka fi lolo meka ƒe yi ke le asi meka nya yi ke gblɔ ma alo alo meka tamesusu yi ke susu ŋutɔ alo ne Mawu be yeayra ko yeayra alo amen. Amen. Dieu bénit partout et où il veut. Il n'a pas besoin de la vie de quelqu'un. Mawu ne yra o. Mawu ŋka ŋko nyi o, ŋka fi ko le o. Ne Mawu be yeayra wa, o te nɔ edo me ela ɖe o dogo. O te nɔ eto dome ela yra o le funua. O te nɔ ati dzi alo ati gɔme ekewo me ela yra o alo ŋɖa Akpe na mi lo. Evu alo. Esu nene. Munya bena enya sugbɔ le mia si ne mi be mi nya sɔmɔnukpɔkpɔ na mi ɖeka ɖeka. Déjà ɖe nyawo do goa. Amegãwo tɔ la be e ɖevi yawoa mi ma te kpe wa dzi o. Ye ŋutia esu nene lo. Mi ƒo asi kpe loto na mia ɖokuiwo keŋ gbɔe. Encore, hein? Toujours, hein? Plus fort! Jésus est roi! Jésus est roi, Jésus est Seigneur. Akpelo. Nous allons continuer ou bien on peut s'arrêter là. Non. Ça suffit comme ça, n'est-ce pas? Non. On va continuer. Nous allons encore écouter une belle voix des enfants de Maranatha TG 122 Batopé. C'est bon comme ça? Oui. Voilà, vous avez la parole. Jésus est sur la bonne île. Bonne île. Dis-lui ce que tu veux. Jésus est sur la bonne île. Bonne île. Dis-lui ce que tu veux. Appelle là-haut, appelle là-haut. Téléphone là-haut, allô, allô. Dis-lui ce que tu veux. Appelle là-haut, téléphone là-haut, allô, allô. Dis-lui ce que tu veux. Amen. Amen. Il est là-haut. Appelle-le, prie-le, dis-lui ce que tu veux et tu verras le résultat. Le bon résultat. Munya ke mi gblɔ ye wa? Ma wo ne yra mi lo. Yo. Aha, minya nu ke mi dza wɔ fifia. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ agba na mia dometɔ ɖeka. Minya nu ke mi dza wɔa? Enyi pastor le mia dome. Mi ma te va fia kpoa, mi ma ɖe mɔ na pastor bena ne gblɔ Mawu nya na mi o. Ye ŋutia, mi la sɔ mɔnukpɔkpɔ na Mawu ame sia mi na ne ba gblɔ Mawu nya na mi. Ne miaɖo to nyuie ɖe, miaʋu miaƒe dziwo kpoa, ne Mawu nya le do kpoa, mianɔ xɔe loo. Ke ŋgɔe pastor Mawu ame ame sia mi na la si tea, mi nya nu ke mi la wɔa? Mi la nɔ ƒo asi kpe wa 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 ke ŋgɔe mi la si te lo. Miate wɔea? Aha. Un, deux, trois. Mianɔ ƒoea? Amen. Amen. Aha. Mi sɔ mɔnukpɔkpɔ na pastor azɔ lo. Alléluia. Amen. Miawo ɖeka míado gbe ɖa. Mawu si katã mi da akpe nɔ be ne gakplɔ mi va. Papa mi dze gɔme vɔ. Papa mi biɔ bena nu si mi gawɔ la ŋutɔ na gava yi edzi. Papa míagblɔ mɔ nya mi tsɔ nu sia ɖe si míagblɔ teƒe sia de asi bena wo ŋutɔ na nya be ɖe ame ɖe se la ne ɖɔ nuɖoɖo le eƒe dzi me. Ne ɖɔ nuɖoɖo le eƒe aƒe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Mi ɖe ku mia dzesi pastor ke ŋgɔe. Je m'appelle Sadi Akouvi Dogbera, élève en classe de 5e à l'âge de 13 ans. Merci pasteur. Enye ya gblɔ gbogbo mɔ nya ne mi. Miabe mɔ nya be ta nye nye ade. Français be la langue. Nu ka mi tsɔna ade wɔna? Mi tsɔna ade kɔ sena vivi ne nuɖuɖu. Alo ekpena ɖe mía ŋuti mi ƒona ƒo. Vɔ gake nutɔxɛ ɖe le ade wɔna nye kpata mi mekpɔ nya ha ɖo me dzi be makɔ kpe ne mi gbã. Míase nuxlexlẽ gbãtɔ le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tame ne kpukpui 11. Migana nya vlo aɖeke nado go tso miaƒe nu me gbeɖegbeɖe o. Ke boŋ nya si nyo na ŋgɔgbedede ne ehiã la bene wòana amenuveve ame siwo senɛ la. Amen. Amen. Egbea míakpɔ bena la le xexlẽa mea Biblia gbɔgblɔ ne be migana nya vlo ɖeke wòado go tso míaƒe nu me o. Ke boŋ nya si la na ke boŋ nya si la nya amenuveve la nya si la tso ame ɖe ƒe agbe ɖo. Ewɔ ame ɖe le to dzi le gaƒoƒo sia me nya kae le gblɔna ne viwò? Enya la tso eƒe agbe ɖo alo nya ye la gba eƒe agbe? Enya la ɖɔ eƒe agbe ɖo alo enya la gblẽ eƒe agbe dome? Le ƒona afi de na viwò ye alo le yra nɛ ye? Ewò ŋusala ɖe le to dzi gaƒoƒoa me. Le kɔna aɖewoa, kɔ sana nu na amewo nyuie alo le kɔ nyana ŋusalɔ le asigbawoa gbɔ ye alo le kɔ wɔna le gede kuna ɖe ame ɖe ƒe asigba ŋutia alo ewò ame ɖe le to dzi gaƒoƒoa me aɖewoa ɖe le kɔ mana nya kple na amewo ya le kɔ ƒona afi de ame ya le kɔ yra na ame ye aɖewoa ɖe le kɔ wɔna nu nyui alo le kɔ wɔna nu vɔ̃ ye medi be mato nɔ le ŋdi ya bena aɖewoa ŋganye. Enya vlo do enya aɖewo ŋgba nye aɖe yi nya vlo la nɔ dodo tso eme na wo. Ke ne nye aɖe yi ho nya nyui la nɔ dodo tso eme na wo. Elabe Biblia gblɔ bena ke nya vlo ɖeke gba dogo tso miaƒe nu me o. Ke nya si la na ŋgɔgbedede, nya si la na tutuɖo nyui ame, enya si la na amea be agbeme la fo, enya si la na amea la yi ŋgɔ eye ƒuxe ɖeke manɔ eŋuti o eye la dogo tso miaƒe nu me. Eya ta mele ɖo mele kuku ɖem ne mía nɔ kple mía tɔ bena ke ne mía nɔviwo alo mía dadawo wɔ nu ɖe ŋutia, megabi dzi ko ne le akɔ aɖewo le aƒo fi de o. Be fiƒode ma gaɖo ŋutɔ tsɛ ŋutɔ le awɔe le ava ŋlɔ be vɔ gake eva dzi nya. Amen. Amen. Akpe na mi kaka lo. Mi se nya. Ah, mi kpɔ leke ame sia ame bɔ nua. Efiɔ bena mi ɖo to nyuie ɖe. Nu ke mi la wɔ na pastor. Evɔ mi ɖeka nɛ. Un banc pour le pasteur. Vadamu. Wow, pastor, Mawu ne yra wo, Mawu ne si ami nɔ, ne bagba si ami nɔ ɖe dzi. Ah. Merci beaucoup. La prédication de ce matin des enfants de l'Église des Assemblées de Dieu, Temple, la victoire, CDE Maranatha de Batopé. La prédication est tirée du livre de Éphésiens 4, verset 29. Et le titre, c'est La langue. La langue. C'est la langue, c'est avec la langue que nous sentons le goût de nos aliments. C'est ça, non? Oui. Avec la langue, nous parlons aussi. Sans la langue, est-ce qu'on peut parler? Non. On ne peut jamais parler sans la langue. Faites un effort d'attacher votre langue et voyons si vous pouvez parler. Est-ce que c'est possible? Non. C'est pas possible. Pas du tout. Et voilà, la Bible nous dit quelque chose selon ce que le prédicateur a dit. Nya mle mle o translate ye walo. Alo ko gblɔ ne mle ɖe gbe gɔme na we walo. Voilà ce que le pasteur nous a dit. Il nous a dit de bien utiliser notre langue. La langue que Dieu a mis dans ta bouche. Tu fais quoi avec cette langue? Est-ce que tu prononces des bonnes paroles pour bénir, pour encourager, pour éduquer? Ou bien tu utilises cette langue pour maudire, pour blasphémer, pour insulter, pour médire? C'est ce que le pasteur a dit. Si tu utilises la langue pour de bonnes causes, tu es béni. Mais si tu utilises la langue pour de mauvaises choses, là, repens-toi et reviens à ce que la parole de Dieu a dit, d'utiliser la langue dans de bonnes conditions. Ne maudissez pas vos enfants, ne maudissez pas vos amis avec votre langue. Utilisez la langue pour bénir. Hein, a dit la prédication de ce matin. Allô, nyengblɔ nyuie ɖea? Efɔ mi kpasi kpe ɖeka na mi. Mizine, migazine ke, migazine ke. Aha, mo translate nyuie ɖe alo? Mawu ne yra mi gbogbo ɖe lo. Aha, mi la hu kana mɔnukpɔkpɔ eho, mi la hu kana todzinɔlawo azɔ mia tonɔ bena wo ne te ɖo kame ne woayɔ mi alo mi gba na wo mɔa. Mia ɖe mɔ na wo alo? Aha, miasɔ miabe nɔmba ana wo zɔn 91 24 24 65 ye nyi miabe togosɛ la. Miabe mu vɛ nyi 98 60 98 62 ne ame ɖe be yeaɖo kame kpoa ne eyɔ le nɔmba ame eve yɔ be dometɔ ɖeka dzi kpoa ela ke ɖe mia ŋuti alo mi la anɔ katsatsa kple kpoa ne enya kelia ne ba sɔ na mi lo. 91 24 24 65 alo 95 44 44 45 alo mu va nyi 94 4 94 4 98 60 98 62. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mi mate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mi mate ŋu ayɔ le eme o. Míaxɔ ame ɖeka le kame keŋ gbɔe. Allô? Allô. Bonjour. Bonjour mama, míanya mia ŋkɔ lo. Mele na be Tiffany tso Gbadzoƒe. Gbadzoƒetɔ fɔ na mía. Wofɔ nyuie ɖe Egbea le mia gbɔ lo míanɔ. Egbea le. Ɛɛ. Edzi bena mada akpe na mi. Ayo, amen. Bena leke mi le nu sia miame viwo ɖoa. Woyi radio dzi nenema dzɔna dzi ne mi ŋutɔ. Iyo. Medina be mado ŋusẽ. Iyo. Vɔ megba le kuku ɖem ne viwo viwo ɖe se nya ya bena enya ke gblɔ le radio dzia. Yewo va aƒe me wole nɔ ŋuti dɔ wɔ. Yewa. Woame wonɔ da nyuie ɖe ta ne woame nufialawo lo. Yewa lo. Akpe lo. Akpe na mianɔ lo. Mawu ne yra mi keke ne nɔ kpɔ nyɔ. Bye bye. Bye. Akpe na mianɔ. Mi se nya ke mianɔ agblɔa. Be ne nya ko mi le gblɔ le fia ne mi va ɖo miava xɔme ne mi mu le wɔ ɖe dzi oa. Mu nyɔ lo. Mu nyɔ lo. Esi be mi le dzra ta na mia dzilawoe wa lo. Mi le dzra ta na pastor Agbovi Nicodème kple Compassion ne kplɔlɔ keke ŋue wa lo. Mi la nɔ wɔ ɖe dzi mi sea. Eyi tome na mia. Akpe kaka miagba sɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlɔ wote ɖo kame lo 91 24 24 65. Allo. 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 Hello. Míadze si mie. Míadze si mi miyɔ mi tso fika. Oh. 91 24 24 65. Allo. Aha, 98 60 98 62. Mi le todzi ame ke ɖo kamea. Ebuna be mi mu le se ye ŋkɔ oa mi le se kekem. Míaxɔ ame ɖeka le kame. Allo. Aha, míayi edzi. Allo. Allo, mi ganɔ bipo lo, mi yɔ mi lo, ne mi la yɔ mi kpa mi yɔ. Allo. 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 Todzinɔla. Oh là là. Ame ɖe le kame míaxɔe. Allo. Mía nɔvia te le le ka sese ɖe o mi dzagba ne mia le ka sese ɖe ewɔ bena réseau le dɔn po vɔa mía dzagba ne mia ɖo kame ne nya ke le mía si kpɔa mía kpata mía mɛ lo. Akpe na mi woyɔnam be Tata Blessing ne mi yɔ kpɔa mia yɔ mia ŋkɔ. Allo mía xɔ ame ɖeka. Allô. Bonjour monsieur. Bonjour. Mía nya mia ŋkɔ lo. Nye Raymond to Avadjo. Aha. Ntɔ ŋgbe ma. Oh là là. Oh là là. Míaƒoa ŋgabi dzo ne dzagba ne ba trɔ ɖo kame lo. Ne yɔ mi le Togocel ne Togocel am le zɔa tututua ne dzagba ne ba yɔ mi le Mouva dzi lo. Akpe na todzinɔlawo 98 60 98 62 ye nyi Mouva. 89 60 89 92. Míaxɔ ame ɖe. Allo. Allô. Allô. Bonjour monsieur. Bonjour. Míanye mia ŋkɔ lo. Ŋkɔ nye Daku Kudzo. Mi yɔ mi tso. Daƒe ɖafɔ le nyawo. Aha, egbea le mia gbɔ. Mede akpe na ɖevi ke gblɔ mawunya sia. Aha. Eƒe nya ede tagbɔ na fine. Akpe kaka. Mawu ne do ŋusẽ wo lo. Amen. Wo ne ɖo to wo dzilawo lo. Yolo. Wogblɔ nya ne woa wo ne se. Womega agblɔ woagblɔ woanɔ nya gblɔ nyuie vɔa woado kplɔ ɖe se dzi o lo. Yewa lo. Ɖeviwo mi se nya. Aha, tɔntɔn akpe nɔ kaka lo. Bye bye. Yewa miabe leçon ko mi le na mi alo conseil ko mi le na mia mi le se mi la wɔ ɖe dzi lo. Akpe na to dzi nɔlɔ mawo ne yra mi mi nɔ ɖo kame tubɔtubɔ ne enya ko lia mianɔ ɖe a na mi lo. 91 24 24 65 alo 91 94 95 98 60 98 62 89 89 90. Allo. Allo auditeur. Ame ɖe le kame. Allo. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mi mate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mi mate ŋu ayɔ le eme o. Allo. Bonjour, míanye mia ŋkɔ. Míanye mia ŋkɔ lo. Allo, allo. Votre correspondant vous a mis en attente. Ah, ŋgba ɖo mia na attente la. Ok, mía yi edzi. Mi nya nu ke mi la wa? Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Mia dometɔ ɖewoa, woɖo enya vivi ɖewo be yewoagblɔ ne yewoasɔ do dzidzɔe na mi. Alo mu ɖadzia? Enya viviwo mu le mia sia? Enya viviwo le gbogbo ɖe alo? Aha. Mi le to dzi, miadzelɔ tsɔ le to dzi, pasɔ le to dzi, coordinateur le to dzi, wakpata. Yetia miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Ame ɖewo le dza ɖo kamea, miagba sɔ miniti ɖeka alo miniti afã na ame yiwo dza ɖo kamea kpɔ bena réseau la ekpe ɖe wa ŋuti ne woaɖo kame ma. Allo. Allo. Ah. Allo. Allo, ame ɖe le kame mi le se ŋkɔ, mi ƒo nu ƒo. Ah. Yo, míayi edzia. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi ne enya vivi ko le mia sia, miame ku mi lo. Alléluia. Amen. Ŋkɔ nye tɔ Tsevi Adzoku. Medi be magblɔ ya ma do ŋkɔkɔe vi ɖe ne mi. Edu ɖe me va ya. Ame ɖe ŋutɔ ƒle yi me mɔ yeye. Ele mɔa ku kaka ko ame ɖe adza ɖe tɔ ko va xɔe le mɔ dzi. Ƒu kaka wui va ɖi le ble afi ɖe gbe ɖe me afi ɖe. Amea le mɔa ku kaka va do le fɔfɔ me. Eo eva do le ezame ga ŋdre. Ebe ami ɖe to be yeanye mi. Eyi gama menya be gama yi ɖi amea ɖo. Eva yi gama ka ebe yeanye mi amea le kɔla me nɛ. Le ƒo kaka avu gba le ŋuti. Menya eva ƒo fɔfɔ me ga tɔn eye to nɔ ŋɔlia bena ne ɖe asi kpɔ yi ta bena amewo va le yi amewo va le agble yi loo. Ye do ŋɔlia to ɖe bena ake anukɔ ake. Amen. Amen. Akpelo. Enya gba le mia ame ɖe sia. Enya vivi ɖe le ame ɖe sia. Masɔ mɔnukpɔkpɔ na ame ɖeka. Ŋkɔ nye tɔ Kpeglo Afi Helena. Medi be mado ŋkokoe ne mi. Ŋutsu ɖe ya lia, woɖe dzumegotsiwo, woɖe dzumegbotsiwo le dua me vɔa, eya menye na mi le agbotsi me gbeɖegbeɖe o. Dzime blenyiga me pɛ ko nye na mi ɖo. Gbe ɖeka gbe egava yi gaze le blenyiga me zã me koa, eyi elia yɔdokpea dzi be yeagayi gazea koa, nane koe tutu be tete ŋga nyi mi kɔ desi zeve me ne mo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ŋkɔ nye tɔ Dogbe na Sadi. Ƒonye ɖe ya yina Ghana gbe sia gbe. Eyina Ghana kpa gbe ɖeka me koa ebi dzi koe ko dza ɖe xɔa ko de nu fun gbe. Eme ko dza ɖe xɔa eva nɔ ŋku be aa meyina Ghana tsã eko tsalia va nɔ te le dia dzi. Na amewo va le yi koa sɔdzɔ ka nɔ ŋuti xlẽ ke. Wobe ok tu pass. Ne le gama amewo la va ka ŋuti aka ŋuti ok tu pass. Aɖaxɔtɔ le gama wole ok tu pass gblɔ na amewo ke amewo vɔ koa ame bu gbatrɔ va wogba wɔ ok tu pass ame tɔ̃lia gatrɔ va wogbɔ ok tu pass koa aɖaxɔtɔ koe zɔ ɖe dzi koe koe na to me ƒo nya kpa enu nɔ ɖoɖo nu ɖoɖo nu nɔ le dzia amen. Akpelo. Aha, evoa. Akpe kaka míagba sɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo ne ɖo kame zi ɖeka zi ve ɖe kpoa ne míayi edzi alo ŋɖadzia. 91 24 24 65 98 60 98 62. Mi ɖo kame fa lo. 91 24 24 75 míabe mu ve nyi 89 2 89 22. Allô. Allô. Bonjour monsieur. Bonjour. Nyanya miankɔ lo. Kofi Akpalata depuis Kɔwie. Kofi Akpalata. Mama. Awo. Leke mi fɔ nam ɖo ma. Ɔ mi fɔ nyuie ɖe. Yo edzɔ dzi nam be mi ɖo kame lo. Miawo le dɔ dzi. Amen mawoe le dɔ dzi lo. Miawo le dɔ na ɖeviwo. Akpe kaka. Ɖeviwo nu egbe na woƒe pastor. Ye wa. Le tsɔtsi hame. Ye ne do aƒeme tsa nu buwo dzi la. Ye wa. Ne gava gblɔe ne mi le mɔa dzi ko woa ŋutɔ azu bubu. Biblia ade se. Ye wa. Eye Biblia xlẽ ma nu wɔ ɖe edzi. Akpe kaka. Akpe na mi lo. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe lo. Eyrɔ hã. Ŋkekea ne nɔ kpɔ nyɔ. Kpɔ nyɔ na wo dza. Ɖeviwo mi se nya ko gblɔa. Miawɔ ɖe dzia. Aha, Mawu ne yra mi. 98 60 98 62 mi te ɖo kame fa lo game le mia ɖo kame gbogbo ɖe. Miayi edzia. Miayi edzia. Alo miakpã. Ame ɖe le kame. Allo. Allô. Bonjour tata. Bonsoir. Mianya miankɔ. Allô. Allo, míanya mia ŋkɔ loo. Bonsoir. Mi ɖiɖi volume na radio ne miase mia ŋkɔ nyuie ɖe. Allô? Allo, bonjour. Bonjour. Aha, ne kɔ yɔ na mi o. Oyana de Chantal. Ɛ o ɖiɖi volume na radio wa ne miase ŋkɔ o loo. Oyana de Chantal. Aha, mi yɔ mi tso fi ka? Egbea le mia gbɔ loo. Àwọn ne ma do ŋusẽ ɖeviwoe loo. Yo loo. Mawu ne yra wo loo. Ne yra mia tsã loo. Ko wole wɔ ne wole wɔ dɔ na Mawu ye wobe fetu le na wo loo. Amen. Mawu la ɖo eteƒe na wo. Amen loo. Amen. Bye bye. Yoo. Mi le wɔ dɔ na Mawu mi la xɔ ebe fetu mi sea. Ne mi va le mi va shia mi la va zu enu gã na Mawu mia wɔ dɔ tubɔtubɔ nɛ. Allo. Allo. Bonjour, mia fofo. Ah. Mianya mia. Ele mo va. Aha. Ah, ndo ma dum se na vinyo ke. Aha, mi be mi yɔ mi tso. Avadzi. Aha, egbea le mia gbɔ. Ah, ko bo ma dum se na vinyo. Yolo. Ah. Mawu ne yra mi. Akpe kaka lo. Yo. Yo, bye bye. Mi na no kudu mia jo. Yolo. Eyi zã ɖe. Aha. Minya nu ke míawɔ azɔa? Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖewo bena yewoɖo fefe suet alo fefe tɔxɛ ɖe ne yewoawɔ na mí. Ye ŋutia míasɔ mɔnukpɔkpɔ na fefewɔlawo wone wɔ fefea na mí. Ka ɖe dzi bena todzinɔlawo wole to dzi bena yewoase miabe fefe ya alo ŋɖadzia. Aha, mɔnukpɔkpɔ su mia si loo. Place au sketch. Place à la scénette. Voilà, nous allons donner la chance à ces jeunes pour la scène. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na wo. Ɖela. Fofo. Ah, ema. Ɖela. Fofo. Vacances agaɖo vɔ. Ɖeke míawɔ míaƒe fia me boŋ woakpɔm vi ɖe ye ɖa rentrer ye míadzi nu ɖe kpe ne woakɔ yi suku. Míame le susua bena ame ɖeka la dzo yi tavia gbɔ ye ame ɖeka la dzo yi tasia gbɔ. Suma tsã me. Ita nu vi ɖe mi zɔ dzi kpɔ ɖa. Sandrine. Mama. Yawovi. Mama. Mi va. Mi le susu bena vacances mi xɔe fia ŋutete ŋgba le mía ŋuti o ta. Yɔvi la dzo yi atavi okuma gbɔ. Oye. Wa la dzo yi tasi o akuvi gbɔ. Oye, nyume lo mo kpɔ lo. Oye, ntsaba lo mo lo. Ta mi ƒote miawo nuwo da ɖi. Sandrine wa le ƒote ŋu da ɖi ya. Nyame lo nyame ƒote ŋu da ɖi vɔ ya lo. Ntsaba ƒote tɛ nu vɔ. Ah, tasi we zɔn, tavi we zɔn. Yo. Tasi yo zɔ. Yo. Tavi yo zɔ. Mi va kuti va na mia tasia. Yo. Mia tavia. Ah, atavi nyɔ mi si bɔ tsɔ mia va va mi dzo veve gbea. Ah, je mi va kɔ mia kpete do. Tavi mekɔ akpete nya de ʋua ma. Ɛ kɔ va de ʋua me faa. Tasi mekɔ akpete nya de ʋua ma. Ɛ kɔ va de ma. Ye mi lɔ miɔ vi nyo lo. Yo. Mi ga va nɔ ame dzumo lo. Yo. Ne wotɔ mi dɔ be miawɔe lo. Yo. Ah, bye bye. Ayo. Awovi. Tavi. Ŋutɔ akpɔ exɔa me kpo une pièce koe. Ne le fɔn di ma, la klɔ agba, la klɔ gaze me, la klɔ tsileƒe me, tsilekpa me. Gazewo ne kɔ pitsi pitsi pitsi. Ye zãdoa ne le ɖunua, navio ele nusaƒe ɖe, ele nu ɖe sa le agboa dzi, ava mlɔ me. Ah. Gama menyo na o. O, enyo ŋutɔ. Sandrine, ŋutɔ le kpɔ be mi va ɖo lo ame vɔ. Matsɔ agbawo da le xɔ me ne le aba mía maxlẽ sewo nɔ. Mekɔ da ɖi vɔ. Ne be le fɔn dia, la kplɔ anyigba, la li dzokpo, la kplɔ xɔ me, la kplɔ agbawo. Ne nyi bena sukulu me game ɖo koa, makɔ sukulu me nuwo nɔ la kɔ yi sukulua. Ne be le dɔ nyuie ɖoa, ne metsɔ sukulu fia nɔ makɔ ega ɖe kɔ kpe ŋuti nɔ la kɔ va ɖu le sukulu lo. Yo tasi akpe. Yo. Nya. Lome ya wo nya ma va. Nyame va lɔ ama. Nyawo bena nyame wɔ dɔ keke vɔ koa, nyame va dzo va nɔ agbo dzi dɔ ma. Kpɔ nyame dzo etsi kɔ ne me dzo me tɔ nye gbɔ. Papa bonjour. Bonjour kɛjɔ. Gama me dze dzi ne mu. Me dze dzi na ɖeke, atevia gbɔ me dze dzi na ɖeke. Ne me wɔ dɔ le aƒe me vɔa, woa bena nyame va dɔ agbo dzi vɔ ŋutɔ kudo srɔ̃a womlana xɔ me xɔ ŋgbui ɖeka pɛ ko me womlana. Nka. Wo me kpɔ valise ɖeka si te le woame xɔ me. Oh, awo amu sugbɔ le xɔa me. Ah, evinye, ŋɖe tsɛ va dada gama ɖe. Va le tse kaka va ɖui. Ne mi agblɔ ade kaka ko ɖe. Etsɔ la va yi suku la. Adolo. Mi akpɔ suku nu aƒle nɔ. Fifia ɖe ke le kaka gbɔ. Tsi me gbɔna ɖe. Yi me me kpɔ driver ɖe yi ma bia se be fi ka yi me le yi ma be me yina gbatu kpo yi ma kɔm va. Alo tasi. Alo. Etsɔ ya tɔ suku la dzi va dza ŋkpɔ gbɔ wa ɖe ɖe ke. Ne me gbɔ o trɔ ya wa etsɔ fɔfɔ me la gbɔ. Alo tasi akɔ. Sandrine. Tasi. Wobe tsɔ mi atɔ mi suku la gɔme. Etsɔ fɔfɔ ma la fɔ kaba. Ne ma dzi driver ɖe nɔ ne nɔ kɔ va da le etɔ ku nɔ wobe trɔ mi tɔ ma kɔ suku nu va nɔ. Yo tasi akpe. Yo. Tasi. Edzo kplɔ via vava ebe nu ena yo suku nu ya ɖe. Nya nye kpɔ mi gblɔ aɖe va gbi emu me dzedze o ta nye me te ya fli vɔ mi nɔ ba yi le ŋtsi ne nyi be me va kpɔ ga ɖe kɔ ama kɔ ɖo ɖa mi. Tasi akpe. Yo. Eya ne fia miatɔ ku mianɔ bena wa wome yi afi ɖe kɔ adɔ woaviwo ɖa be no va nɔ ame ma gbɔ woaviwo ava nɔ kpɔ gɔmetsi woaviwo ɖa va nɔ ame ɖe be nusaƒetsi woaviwo anɔ tsa ɖi ma menyo ta be fi ke le kpɔ gama na dɔ viwo ɖo ɖa loo. Amen. Amen. Ensemble, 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 ensemble. Clap two, clap two, triplé. Ah, triplé vraiment. Que Dieu vous bénisse. Mi nya nu ke mi la wa. Mi asɔ mɔnukpɔkpɔ na mi ne mia dometɔ ɖe ne va agblɔ nya ɖeka na mi ebe nya tɔxɛ ɖe le ye si be yeagblɔ le ɖeviwo keke be ŋkɔme ye ŋutia miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia dometɔ ɖeka loo. Nous allons donner le micro à un de nos amis pour un message spécial. Alléluia. Amen. Je m'appelle Sadia Kouvi de Gbega, élève en classe de 5e au CG de Gbatofe à l'âge de 13 ans. Plaidoyer thème comportement inapproprié. Aujourd'hui, beaucoup sont nos actes qui concourent à la destruction du monde. Est-ce nos actes détruisent nos habits, nos vies, nos relations? De nos jours, nous voyons que la majorité des gens, par leur comportement, le fait de frapper un enfant, le menacer, intimider l'enfant ou mal taquiner sont hors de la loi. Mais le fait de frapper quelqu'un ne corrige pas ce qu'il est. Nous invitons nos frères à agir de manière efficace pour un monde meilleur. D'autres regroupent les jeunes et les forment pour des tapages, des vols et même des viols. Ce qui fait que nous élevons des bandits dans nos milieux. Certains sont habiles dans le mensonge et encouragent les enfants à tenir de faux propos, ce qui coupe nos relations avec le monde extérieur et nos amitiés. Pour d'autres, ils se cachent derrière leur rang social et abusent les autres. Nous invitons tout le monde à corriger nos comportements pour un monde meilleur. Ensemble, luttons pour la non-violence dans nos milieux. La paix n'est pas un mot, mais un comportement. Amen. Amen. Ensemble, ensemble. Ah, oui, vous n'avez maté Glenamia. Et vous m'y mi plaisant. Ensemble, ensemble. Ensemble, ensemble. Clam tout. Clam tout. Triplé. Ah ah. Voilà. Et la scène nous parle des parents qui envoient leurs enfants en vacances et qui ne savent pas où ils amènent ces enfants. Ces enfants vont en vacances et ils vont souffrir. Ils souffrent énormément et ils reviennent. Souvent, ils reviennent avec des maladies. D'autres reviennent avec des comportements hors du commun. Ils vont apprendre de mauvaises choses et ils reviennent. Si vous envoyez vos enfants en vacances, rassurez-vous que ils sont dans de bonnes mains. C'est ce que les enfants disent. Que Dieu vous bénisse. Ma one ira mi lo. Mi bena ne mi le ole dza yi vacances abena one kpɔ afi ko le dza yi nyuie ɖe alo. Aha mi gba kplɔ mia viwo kpɔa. Ee ne yi tasi gbɔ ne yi mama gbɔ wo menya fi ke ɖeviwo le yi o. Ɖevi ŋɔ la vɛ ɖo funua enu ke ye mu dze wa ye ɖeviwo la vɛ nɔ kpɔ. Ɖewoa wola nɔ do funyafunya na ɖeviwo alo wola do avu na ɖevi ɖe eye mu kpɔ si o vɔa wola do avu nɛ mu nyɔ. Ye ŋutia ne mia viwo le mia gbɔ tsã ɖe ne mi la ɖu kɔa wo ne ɖu kɔ. Vɔ ne mi dzi be wo ne nya nu kpɔa ne wole yi afi ɖea mi nya afi ke wole yia ne mi nya bena afi ke wole yia dedienɔnɔ le funu kpɔa mi kplɔ yi dedie ɖe loo. Akpe na todzinɔlawo wose míatsa mi se loo. Yoo. Aha woabe conseil ko na mía mi sea? Aha mi la wɔ ɖe edzia? Akpe kaka Mawu ne yra mi loo. Mawu ne yra miabe kplɔlawo loo. Tsitsawo Mawu ne yra mi loo. Yoo. Aha ɛɛ mi la sɔ miabe wɔna ya awu enu azɔ alo mi ŋgba kpã o. Game sue leke miawɔ miakpã alo? On est obligé de se séparer. On va se retrouver une autre fois. Nous allons donner le micro à un de nos amis pour la prière finale. Nous allons prier et clôturer cette émission. Alléluia. Amen. Mi míaku míado gbe ɖa. Mawu akpe na wo be le va dze gɔme ku mí. Azɔ mía ŋu mítsɔ míaƒe aƒeme yi kɔ gblẽ asiwo me. Va kplɔ mí le míaƒe mɔ dzi dedie ɖe vɔ ɖeke ŋgbɔ mi o le Yesu Kristo me kɔ mi do gbe ɖa. Amen. Amen. Akpe na todzinɔlawo loo. Miagado go alo. Merci aux auditeurs de nous avoir suivis pour cette émission L'heure de l'enfant épanoui. C'était un plaisir d'accueillir les enfants de l'église des Assemblées de Dieu du Togo, Temple La Victoire de Batopé, CDE Maranatha TG 120. Et nous avons suivi avec joie, avec gaieté la prestation de ces enfants. On se retrouve le samedi prochain avec d'autres enfants si Jésus tarde à revenir. Même chaîne, même heure. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir les enfants. Au revoir tata. Que Dieu vous bénisse. Merci. Et pour les petits enfants, laissez venir à moi les petits enfants.